Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de la princesse des tomates. Agathe était une charmante petite princesse qui raffolait des tomates. Confites, en boîte, farcies, en sauce ou en salade, elle les aimait sous toutes les formes. D'un bout à l'autre du royaume, tout le monde connaissait la passion d'Agathe pour les tomates. Aussi, lorsque le roi organisa une grande fête pour l'anniversaire de sa fille, des dizaines de princes affluèrent vers le palais, des tomates plein leurs bagages. Pour faire plaisir à son père qui espérait la marier, Agathe les reçut un par un. L'un d'entre eux lui apporta un panier de tomates d'une variété inconnue. Un autre jongla avec des tomates. Un troisième sculpta son visage dans une tomate géante. On vit ainsi toutes sortes de choses les plus folles. Machines à cirer les tomates, manteaux en peau de tomate, peinture à la tomate. Au milieu de ce défilé, Agathe s'ennuyait. Tous ces princes qui cherchaient à lui plaire en lui parlant tomate, en chantant tomate ou en peignant tomate, ça l'agaçait. Certes, Agathe aimait les tomates, mais sa vie ne se résumait pas à cela. À la fin de la journée, un prince s'approcha timidement. Il ne portait rien, ne semblait s'être déguisé en rien. Intriguée, Agathe l'écouta. « Chère Agathe, je vous aime, déclara-t-il simplement. Malheureusement, il y a peu de chances pour que vous m'aimiez aussi. « Et pourquoi ne pourrais-je pas vous aimer ?» demanda Agathe, émue par ce prince si différent des autres. « C'est que, hésita-t-il, je n'aime pas du tout les tomates, lança-t-il dans un souffle. Agathe éclata de rire, soulagée. Un prince tout confus se mit à rougir, à rougir, à rougir, au point de devenir rouge comme une tomate. Agathe le trouva si charmant qu'elle tomba immédiatement amoureuse de lui. Avec lui, elle en était sûre, elle allait découvrir mille choses fabuleuses. Et lorsqu'on lui servirait d'autres légumes que des tomates, il lui suffirait de regarder son prince rougir pour retrouver aussitôt le sourire. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.